Dir léif Leit, Krich an der Ukrain, Krich op esou ville Plazen an der Welt, Demokratien, déi schéngen a Gefor ze sinn. Déi al Ordnung klappt iergendwéi net méi. An da kënn ech mer virstellen, dass och jiddweree vun Iech eppes um Häerz huet, sief et perséinlech, Krankheet, sief et an der Famill, wou Sträit ass, wou Spannunge kinnte sinn, och Krankheet, déi do ass. An da fält et vläicht schwéier, Chrëschtdag ze feieren. Do kënnt nach derbäi, dass Chrëschtdag ëmmer méi äusserlech ginn ass. Mer héiere sou vill Chrëschtmusek, dass mer et bal net méi nolauschtere kënnen. Iwwerall kritt an de Geschäfter Chrëschtsaachen ze kafen. Chrëschtdag schéngt en Deel vun eisem Wirtschaftssystem ginn ze sinn. Awer vläit ass dat grad d'Zäit fir Chrëschtdag nei ze entdecken. Chrëschtdag, dat heescht jo den Herrgott dee wëll bei eis kommen, deen eis esou gären huet, dass e sou wëll sinn wéi mir, esou wéi mir op d'Welt kommen, esou wéi mir limitéiert sinn, esou wéi mir kënne krank ginn, esou wéi mir kënnen souguer stierwen. An dat ännert alles an eisem Liewen. Wann een do ass, deen nieft eis ass, dee bei eis ass, deen eis gären huet, dee staark ass, dee voller Liewen ass, dann kënne mer eis Realitéit aneschters liewen an mer kënnen eng inner Fräiheet fannen, déi eis hëlleft, eist Liewen ze maachen a frou ze sinn am Liewen. A wa mer Chrëschtdag e bësse sou feiere kënnen, dann ännert sech eist Liewen, dann ännert sech alles an dann ass wierklech de Jesus, de Prënz vum Fridden, dee gebuer ass. Fridden an eisem Häerz a Fridden op der Welt. Iech all wënschen ech vu ganzem Häerz e schéine Chrëschtdag.